Bula vinaka tale na wekaqu, talei vei au niu wasea tiko yani na vosa ni Kalou ena nona veivuke na Kalou. Rawa ni ko bau vakarorogo tiko mai. Au kila ni sa vakarautaki iko tiko na Turaga ena nomu bula oqo, mo tavaki koya ka bula ni sa lesu mai. Da vulica tiko mai ena vica na ulutaga sa oti na ka e baleta na veibuli. Au vakabauta ni sa vakamawe vinaka tiko e vei iko kevaka o vakamuria tiko mai. Ia ke o se qai tekivu nikua, kua ni leqa. E tiko na katoni ni ka kece eda vulica tiko oqo, e rawa ni ko qiri mai mo kerea mai vei ira era veiqaravi eke. Na valeniwalesi qo e valeniwalesi ni inuinui. Okay? E veivakarautaki tale ga ki na inuinui me rawa ni da yaco bula. E a na vuna eda vota rawa tiko kina na vosa ni Kalou nikua, baleta e se bula tiko, ka tiko, ka cici tiko nona veiqaravi o koya na Dauveivakabulai. Lesoni nikua na ikaciwa ni ulutaga me baleta na veibuli. E ikuri tiko ni ulutaga me baleta na ivakavuvuli dina e yavu ga ni lotu dina. Sa noda ulutaga oqo nikua na veibuli kei na veivakabulai tale. Salvation and creation. Noda buli vou tale, noda vakabulai tale, ni rau veiwekani tiko na veibuli kei na veibuli vou. Na kena caka na veibuli, na Kalou sa vakarota ga na ka me buli, sa buli sara ena gauna ga e vosa kina. Ia ko Jisu e sega ni vosa ga, sa vakabulai tale mai vakasauri na tamata se buli vou tale. Sega. Okay? Tiko na kena duidui. Na duidui ni balavu ni gauna e yaco kina na veibuli ena ivakatekivu kei na gauna ni veibuli vou, sa vakaraitaka vei keda na veinanumi levu e tu vua na Kalou. Na veibuli ena loma ni ono na siga vata kei na veibuli vou e taura toka e dua na gauna balavu. Na gagadre levu ga ni Kalou me vinaka ga na tamata. Na veibuli sa taura ga e dua na macawa, ono na siga, se vakaevei. Na veibuli vou e taura e 1000 na yabaki me yacova tiko mai qo. Baleta e vakayacori kina na veiyalayalati makawa kei na veiyalayalati vou tale ga, ia ya e taura na gauna. Creation week, se dua ga na macawa ni veibuli, vata kei na new creation takes about 6000 plus years. Veiyalayalati makawa sa baleti Isireli makawa kei na Kalou dina, tudei, nodra Kalou na Isireli. Na uto ni veiyalayalati na ivunau e 10 ka solia na Kalou na nodra Kalou me ra talairawarawa kina, ka vakadeitaka tiko na nodra veiwekani kei na veiwekani kei ira na kai matanitu tani tale ga, kei na nodra veiwekani kei na nodra Kalou. E a na inaki ni vunau oya, e ivunau e 10, e ivunau ni veiwekani. Cake, vababa tale ga. Ko ira ga na Isireli era a vosa yalayala vua na Kalou, ka boletaka vakarua ni ra na muria na ivunau. Sa ka sara ni rarawa na veiyalayalati oqo, a sega ni dei me yacova ni sa qai mai veisau na isa ni veiyalayalati me sa Isireli vou vakayalo. Ira era vakabauti Jisu. Oqo na veiyalayalati vou. Ena veiyalayalati vou, na Kalou sa qai vosa yalayala ni ko koya sa na cakava na ka e veiyalayalatitaki. Oya na muri ni vunau vata tiko ga ya na ivunau e 10. Ko koya na Kalou sa na vola na ivunau e 10 ki na yalodra se na lomadra, ka sega ena vatu. Okay? O raica oqo mai na Jeremaia 31:31 kei na 32. Raica, sa kaya ko Jiova, ena yaco na gauna, gauna cava? Na gauna ni veiyalayalati vou sara. Ena yaco na gauna, Jeremaia e vosa tiko oqo vei ira na Isireli makawa na isa ni veiyalayalati. Ena yaco na gauna kau na cakava kina kei na mataqali ni Isireli. Isireli cava? Isireli vou oqo. Kei na mataqali i Juta e dua na veiyalayalati vou. E dua na veiyalayalati vou. Ena sega ni vaka na veiyalayalati kau a cakava kei ira na nodra qase ena siga kau a taura kina na ligadra meu tuberi ira mai na vanua ko Ijipita. Ni ra sa vakacataka na noqu veiyalayalati ko ya. Cava era cakava na veiyalayalati oya, o ira na isa ni veiyalayalati? Era vakacataka. Ia ko i au, o koya. Ia ko i au, kau sa watidra ga. Vaka na veiyalayalati vakaveiwatini, e? Ni ra dau lai veiyalayalati na veiwatini, ra dau kaya mada, au na lomani iko, draki vinaka se draki ca, na dravudravua se vutuniyau, levu nomu ilavo se sega, au na lomani iko tiko ga. Ya na veiyalayalati lasulasu. Au dau vakuria, au dau kaya, drau kaya tale ga, ni vukei au ki na Turaga, me rau cavuta tale ga, baleta na Turaga ga e rawa ni caka rawa kina na veiyalayalati oya. E vaka na veiyalayalati makawa. Kaya ga na Kalou, ia kau sa watidra ga. O ira na isa ni veiwatini kei na Kalou, era vakacataka na nona veiyalayalati. Keda qo, eda isa tale ga ni veiyalayalati vou ka da watina na Turaga. Sa gadrevi na veiyalayalati vou baleta o Isireli sa vakacataka na veiyalayalati taumada. Na kena gauna se tiko mai liu, na noda gauna oqo. Na Kalou e dei tiko ni sa watidra ga na isa ni veiyalayalati era maroroya na ivunau e 10 ni veiyalayalati. Tudei na watidra, tudei na vunau e 10. Veilecayaki ga na watidra. Na watidra na Kalou, okay? Jeremaia wase 31, eda sa raica mai, tikina e 31 ki na 33. Kei na Iperiu wase 8 tikina e 10 kei na 11. E tiko i kea na ivakamacala me baleta na order of realization ni veiwekani qo. E veisau ga na isa ni veiyalayalati. Okay? Me sa o Isireli vakayalo. Tamata vakabauti Jisu oya tabu yani. Kei ira na Jiu era vakabauti Jisu tale ga. Sega ni o Jiu vakamatanitu, se o Isireli vakamatanitu era sa biu laivi. Veisau ga na isa ni veiyalayalati. Okay? Kevaka sa mate na nomu lewe ni vale, rawa ni dua tale na watimu, ia e dei tiko ga na veiyalayalati koya o a yalataka vei koya sa mai vakacegu. E na cavuta tale ga vei koya na ka vou oqo, se vakaivei. Ia e dina. Veisau ga na isa ni veiyalayalati, na ivunau e 10 se dei tiko ga vei ira era veiyalayalati vata kei na Turaga. E veisau ga na vanua e volai kina na ivunau ni veiyalayalati, me volai ena loma ni tamata sa malumu ni da sa vakabauti Jisu, sega ena vatu. Ia na vunau ni veiyalayalati oya, na ivunau e 10, e tudei tawamudu tu ga. Na Yalo Tabu ena vola na ivunau ni veiyalayalati vou, na Ten Codes, se Ten Commandment, ki na lomada sa malumu ena loloma i Karisito. Se vakaevei? Ni dua sa lomani, sa levu na nona lomani. Ni tukuna vua o koya ka lomani koya me cakava e dua na ka, ena ka marautaki vua baleta e tiko na nodrau isema na veilomalomani. Qori na ka e vakatokai na veiyalayalati vou. God promised and he does it for all believers. Ni ko sa ciqoma na loloma ni veivakabulai nei Jisu Karisito mai Kalivari, nomudrau lawa ni veiwekani me dei ka tawamudu kina na nomudrau veiwekani, na lawa ni matanitu ni Kalou, na nona ivunau e 10. Se vakaevei? So ra sa kaya tiko ni sa boko. De sa duatani tale tiko na watidra. Jeremaia 31:33. Ia sa vaka oqo na veiyalayalati kau na cakava ki vei ira na mataqali nei Isireli, ni sa oti na gauna koya, sa kaya ko Jiova. Right? Kau na tugana na noqu vunau ki na lomadra, kau na vola tale ga ki na yalodra, ia kau na yaco me nodra Kalou, ka ra na yaco me noqu tamata. Vakacava, e cala na vosa oqo? E cala na vosa ni Kalou vei ira kece sa mai ciqomi Jisu Karisito ena veiyalayalati vou? Levu sa kaya tiko vaqo, o, oqori na veiyalayalati makawa, na ivunau e 10, sa boko laivi, sa biu laivi. Na wekaqu lomani, rogoca na vosa ni Kalou. Ni sa oti na gauna koya, ya na gauna ni veiyalayalati makawa. Sa fail na veiyalayalati ya mai vei ira na Isireli vata kei na nodra Kalou. E dei tu na Kalou, sa qai kaya o koya, sa kaya ko Jiova, Kau na tugana na noqu vunau. Vunau nei cei? Na nona vunau o koya. Ki vei? Ki na lomadra. Kau na vola tale ga ki na yalodra. Ia kau na yaco me nodra Kalou, ka ra na yaco me noqu tamata. Ra vakacava vei iko vata kei au me daru mai nona tamata, ka mai noda Kalou tu o koya? Baleta wale ga na kemudrau isema, na loloma sa caka mai Kalivari, o koya ka lomani iko e liu, koya oqo e dau loloma tu vei iko me na tawa mudu. Cava e kaya na nomu Kalou koya a lomani iko? Au na tugana na noqu vunau ki na lomadra. Biuta mada i kea na yacamu, na lomamu. Ena tugana o koya na nona vunau ki na loma i Siteri, se na loma i Tomasi sa vakabauti au, se o Jone o koya sa lomani au. Na noqu vunau au na tugana ki na lomana. Kau na vola tale ga ki na yalodra, ena yalo i Timoci, ena yalo i Jemesa, ena yalo i Mere, se o cei tale sa lomani Jisu, o Jisu ena vola na nona ivunau ki na lomamu kei na yalomu tale ga. Dina, ia kau na yaco me nodra Kalou. Na wekaqu, via vakamadua toka na ka e kaya oqo na Kalou. Kevaka ko sega tiko ni vakabauta na Kalou Dauveibuli, o masu tiko ga yani ena yaca i Jisu. Ko sega tiko ni ciqoma na ivakavuvuli vaKarisito eda tou vulica tiko oqo. O kaya rawa tiko vakacava vua ni o koya na nomu Kalou? Ke o sa kaya tiko sa boko laivi na ivunau, au sa na vakavitalia tu ga oqo, au na bula ga. Nomu Kalou e kaya tiko mai vei iko, sa volai tu e lomamu na noqu ivunau kei na yalomu tale ga. Ka na yaco me noqu tamata. Sa macala. O ira oqo era sa lomani wale ga ka ra bula kina ena loloma ni Kalou. Na Kalou e gadreva nikua mo kila nona ivunau me volai tiko ena lomamu, ko marautaka na muria, ko na talairawarawa tale ga kina. Baleta o iko, o sega ni vakalou wale ga vua, o iko na nona tamata. Ni sa oti na gauna sa loku vei ira na Jiu, cava na AD 34, na Kalou ga ena tugana na nona vunau ki na lomadra, ka vola na nona vunau ki na yalodra. O ira era sa vakabauti Jisu, me qai vunautaki ni sa boko na ivunau, sa veivakacalai ka veivakalialiai sara vua na Kalou kei ira na nona. Sa macala. Veivakalialiai ki na nona veiyalayalati vou ena nona cakacaka ni veibuli vou. Kevaka eda sa bula gone veiyalayalati vou, na cava me volai ki na lomada? Na Kalou e kaya tiko mai na nona vosa, na nona ivunau vei ira ena veiyalayalati vou ena volai ena lomadra. Dolava na lomamu vua na Kalou, me cakava kina na ka sa yalataka, me cakava vei keda na Isireli vakayalo, na nona tamata ni matanitu ni Kalou, na Kalou dauveibuli. Veiyalayalati vou e kaya o Paula, covenant of grace, what God does for us in us. Ka e cakava na Kalou vei keda e cakava sara tale ga mai loma. Iperiu wase 8, 11 ki na 10 ki na 11 e kaya vaqo. Sa vaka oqo na veiyalayalati kau na cakava vei ira na mataqali na Isireli, ni sa oti na gauna koya, au na tugana na noqu vunau ki na lomadra, ka vola ena yalodra, ia kau na yaco me nodra Kalou, ia era na yaco me noqu tamata. Veiyalayalati da raica mai na Veiyalayalati Makawa, da mai raica tu oqo ni kaya tu o Paula, oqo na kena dina. Ni sa oti na gauna oya, ka dina vata ga, na ivunau vata ga, o koya na ivunau ga ni veiyalayalati, o koya ga ya e sega ni sa boko laivi, e volai ga ena lomadra, volai ena yalodra. O ira era sa nei Jisu Karisito, ka na yaco me ra nodra Kalou, na Kalou dauveibuli, ia era na yaco me ra noqu tamata. Au kerea mo raica vavinaka na sala o muria tiko. Era tu era vunautaka tiko, sa boko laivi na ivunau oqori. Na wekaqu lomani, raica vinaka. Qo na ka e volai. Qo na ka e kaya tiko mai na Kalou me baleta na veiyalayalati vou, iko vata kei au, daru sa wili tiko kina. Ni sa nomu Kalou tiko ko Jiova, ka lomani iko ena nona soli Luvena mai, ka sa ciqoma, mo sa ciqomi tale ga mo nona tamata nikua, Jisu sa donu me noda Turaga. The Lordship of Jesus Christ must take place. Kena ibalebale tu oqo, da sa ciqomi ena loloma, sa boko noda ivalavala ca, sa da na vakaturaga tiko vei Jisu Karisito. Nanuma tiko, Jisu e kaya, Lewe levu era na kaya vei au na siga oya, Turaga, Turaga, vakaturaga tiko vua ena gusu ga. Turaga, Turaga, au cakava na cakacaka mana e vuqa ena yacamuni. Au vakabulai ira na tauvimate ena yacamuni. Cava tale eso era cakava ena yaca i Jisu? Era kaya tiko ni ra vakaturaga tiko vua o Jisu, qai kaya vaqo, dou lako tani vei au, au sa sega ni kilai kemudou. Oi kemudou sa dau kitaka na cava? Na ivalavala ca. Na cava na ivalavala ca? Na talaidredre ki na nona ivunau ni veiyalayalati. Ke dua sa kaya vei iko, sa boko laivi. Nanuma nikua, na Kalou e kaya tiko vei iko, e sega, e sega ni boko laivi. Boko laivi ga mai na vatu e volai e lomamu. Sa rogoca, me matata vei iko nikua, na Kalou e veituberi tiko na nona ivunau na Kalou, na ivunau ni veiyalayalati. Sa na talei ga vei iko na muria na vunau nei Jisu, sega ni ka ni voraki se mo vakasaurarataki. Baleta sa volai tu e lomamu. Na dra i Jisu Karisito e volai tu kina e lomamu. O iko sa lomani koya. Cava ga e kaya mai, o koya ka lomani au, au na cakava ga ena marau. Ni sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai cava? Sa qai buli vou, sa takali na veika makawa, raica. Cava me raica? Sa yaco me vou na ka kece ga. Raica na veisau. Sa veiucui kei na Kalou, muria na ivunau ni Kalou, sega ni mai bula kina, baleta ga ni sa vakabulai, sa qai muria ena kaukauwa kei na loloma ni Kalou. Korinica wase 5, 17, au kaya tiko mai ya. Kena ibalebale, ni sa veivinakati kei Karisito, in love relationship vata kei Karisito e dua, na veilasa makawa sa velavela. Sa maleka ga na muria na ivalavala vou nei Jisu Karisito. Na ituvatuva ni ka e yaco ena veibuli vou oqo. Dua, bokoci na ivalavala ca, ni sa ciqomi Jisu me kena iboko e dua na tamata. Kena ikarua, na Kalou sa vola na nona ivunau ki na lomada. Kena ikatolu, ena veilewai rogoci, investigation, investigative judgment. Sega ni cudruvi baleta sa buluti na ivalavala ca me vaka ena siga ni veibuli. Me vaka ena siga ni veibuluti. Sa noda isoro na siga ni veibuluti ko Jisu Karisito. Sa vakamataliataki ka kau cake na tamata ni Kalou me rau laki veirai ka kilai koya sara na Kalou ena matana votu. Ena ituvatuva ni da sa vakabulai ka da sa curuma tiko na veibuli vou ni Kalou. Okei, dua, bokoci na ivalavala ca, kena ikarua, na Kalou vola na nona ivunau ki na lomada, kena ikatolu, ena veilewai rogoci, investigative judgment, eda muria tiko yani qo, sa bokoca oti ko Jisu Karisito ena siga ni veibuluti, ena nona mate mai Kalivari, na noda ivalavala ca sa na sega ni nanumi tale. Kena ikava, sa vakamataliataki ka kau cake na tamata ni Kalou me rau laki veirai ka kilai koya sara na Kalou ena matana votu. Vakacava iko, sega li ni o gadreva me nomu inuinui ya? Vakatakila 21 tikina e 2 ki na 4. Ia ko i au, ko Joni, kau a raica na koro tabu, ko Jerusalemi vou, sa lako sobu mai vua na Kalou, mai lomalagi. A sa ukucavu me vaka na goneyalewa sa ukucavu me lako vua na watina. Tikina e 3. Ia kau a rogoca e dua na domo levu mai lomalagi sa kaya, raica, na vale ni Kalou sa tu vei ira na tamata, ia ena tiko vata kei ira ko koya, ia era na nona tamata, ia ko koya na Kalou ena tiko vata kei ira me nodra Kalou. Na wekaqu lomani. Sa qai yaco i ke na vosa e kaya o Jeremaia, na Jeremaia 31:34, kei Paula tale ga ena Iperiu wase 8 tikina e 11. Na noda sa na veirai tiko vata, bula vata kei na Kalou me tawamudu mai na Jerusalemi vou. E tovolei yani e ke. Ni ko se bula tiko ga qo e ke. Koya, ena bula qo, eda tovolea, vakatovotovotaka tiko yani, okay? It's a foretaste of living with God for eternity. Na bula eda cakava tiko yani qo, na bula ni vakavakarau ga, meda matau tiko yani ki na bula vata kei na Kalou, ni da sa veirai ena matana votu, e? Sa bau kila ni sega ni dua e raica na Kalou ka bula. Sa rui Kalou serau ka cecere. Ia nikua, sa vakarawarawataka tiko na Kalou meda taleitaka na bula vata kei koya ni da se tiko ga yani e ra qo. Ni da qai lai veirai ena matanavotu, sa sega ni da dro ki na veiqaravatu me lutuki keda mai, sa da ra kaya ga, Turaga ni kusa mai, oi kemuni keimami sa waraki kemuni tiko. Sa qai yaco eke na vosa e kaya o Jeremaia, Jeremaia kei Paula. Rogoca. Ia era na sega ni vakavulici ira yadua me nona lewe ni koro kei na wekana ka kaya, mo kila na Turaga. Ni ra sa kilai au kece ga, ko ira na tamata lalai, kei ira tale ga era sa turaga. Niu sa yalovinaka, merciful, vei ira sa sega ni dodonu. Rogoca ya. O koya e yalovinaka vei ira sa sega ni dodonu, o iko vata kei au daru sega ni dodonu. Na Kalou yalovinaka oqo e bau yalovinaka tu vei keda. Ia kau na sega ni nanuma tale na nodra ivalavala ca kei na nodra talaidredre. E wekaqu, cava tale o sa tatakube tiko kina? Lako vei Jisu nikua. Ena gauna nikua se gauna ni vuli meda kila na Kalou. Ka raica na matada, ka raica na matada na ka dina baleti koya ena ivakavuvuli dina mai na ivola oqo, e vaka eda titiro tiko kina ena iloilo buawa. Oya na iVola Tabu. Never give up too soon. Kua ni o rogoca tiko ga na itukutuku eda rogoca tiko qo, sa tukuna, e sega, au sa step. Na wekaqu lomani, na Kalou e vinakata tiko mo bula. E kacivi iko tiko nikua, e sureti iko tiko, dou. E mai veisureti tu na Kalou dau veibuli vei au, o yau e dua na ka buli ga. Ena nona dokai iko kei na nona lomani iko, e vosa tiko kina vei iko nikua. E sega ni vakatotolotaka na nomu mate yani. Ko bula tiko nikua ni vakayarayarataka tiko vei iko o koya na nona loloma levu. Qai tawamudu mo rawa ni ciqoma, mo bula tawamudu tale ga. Na wekaqu lomani, cava e nomu digidigi tiko nikua? Vakayagataka na kalougata ni da sa vakadonui wale ga ena nona loloma, ni sa volia na bula ko Jisu Karisito. Veisureti vei iko na wekaqu. Na Kalou ka buli iko e sureti iko mo qaravi koya ena nona siga ni vakacecegu, na ikavitu ni siga, na siga Vakarauwai. Iko rawa ni tovolea. Vatara me vola na nona ivunau e 10 ki na lomamu. Let him write his covenant law of love in your hearts today. Will you do that? Rawa beka ni o cakava oya? Au nuitaka ni o sa na digitaka mo qarava na Kalou vakasigatabu ena nona siga, ka rokovi koya duadua ga, ia mo tovolea. Siga Vakarauwai mai oqo se vei na vanua ko tu kina, lako lai lotu. Dua na vanua e caka kina na lotu. Tamai keimami, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Keimami sa baci rogoca tiko oqo na nomuni loloma e uasivi, e talei. Kemuni rawa ni cakava na ka keimami sega ni rawa ni cakava, me keimami lomani kemuni ka talairawarawa ki na nomuni vunau, me vaka na nomuni gagadre me dei tiko na veiwekani kei kemuni eke. Baleta oqori ga na ivakarau ni bula keimami na lai cakava ni keimami sa veirai kei kemuni ena matanavotu mai na Jerusalemi vou. Vukei keimami yadua, Turaga, me dei na neimami qaravi kemuni, me keimami yalodina ena muria na nomuni vosa. Keimami masu ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni.